Okko ilalenna agamata, Bapak Ibu sekalian, engka kemudahan-kemudahan nalengngi Puang Allah Ta'ala, sitongenna berdasarkan hadis Rasulullah, makkeda engka tu pakkasiwiang magampang ijama tapi matanre appalanna. Maddupa-dupamo, iya magalae massempajang sunna, engka sempajang sunna, iya magalae massikkiri, engka sikkiri, iya magalae mappuasa sunna, engka puasa sunna, iya magalae massidekka, engka passidekka. Jadi, maddupa-dupamo. Tapi iyaro kemudahangnge sitongenna ibadae, de tu napada-pada tingkatanna. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan Gurunda, Bapak Sahidin, seluruh imam dan pegawai syara, ibu-ibu muslimat, sini hadir Ketua Muslimat TCNU Kabupaten Sidrap, dan seluruh ibu-ibu majelis taklim, wabil khusus tim Ketua BKMT yang sempat hadir, alhamdulillah. Sukkuruki nasaba iya wettuewe engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna onrong madecengnge sibawa assiruntukeng madeceng, nasibawai niat madeceng, mamagi-magi naliti barakka maraja iya tudang-tudangettae, nasaba de tu gaga deceng ipigau okko lino, de gaga onroi-onroi tudang pigau deceng kecuali kelak menjadi saksi di hari kemudian. Bahkan onrongnge massempajang, onrongnge tudang, itu akan menangis ketika kita wafat. Terri tu onrongnge narekko to mate. Demi niangkalinga. Dia menangis itu nasaba de nanionroi untuk makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya upasengi makkeda iyatu sitongenna atuo-tuongeng linota mi pakkeguna. Na iyaro melo e pakkeguna, de tu namakkeda malampena sunge'na tauwe, malampena umuru'na tauwe nawedding mancaji tau deceng, de. Tapi umuru kaminang makanja'e, makanja sa ko malampe umuru'e, tapi mega barakka'na. Tapi yang dinilai sitongenna adalah berkahnya. Okko ilalenna agamata, Bapak Ibu sekalian, engka kemudahan-kemudahan nalengngi Puang Allah Ta'ala, sitongenna berdasarkan hadis Rasulullah, makkeda engka tu pakkasiwiang magampang ijama tapi matanre appalanna. Maddupa-dupamo, iya magalae massempajang sunna, engka sempajang sunna, iya magalae massikkiri, engka sikkiri, iya magalae mappuasa sunna, engka puasa sunna, iya magalae massidekka, engka passidekka. Jadi, maddupa-dupamo. Tapi iyaro kemudahangnge sitongenna ibadae, de tu napada-pada tingkatanna. Walengngi siddi contoh, mappammulai hitungan waktu. Engka tu puasa makanja memeng tu ijama. Dalam setiap bulan, engka biasa idi Senin Kamis. Paling masaworo, Senin Kamis. Dan itu yang umum. Engka puasa yaseng ayyamul bidi. Puasa putih. 13, 14, 15 ompona ulengnge. Jadi mabbilang ompo ulengmi. Tapi iyaro puasae makkeda te puasa mutih. Makkeda ayyamul bid. Tujuanna ero puasae sitongenna puasa sunnah, tapi makkedai Nabitta, nigi-nigi jamai iya puasa putiewe, padai ko nappuasangngi siuleng bujuru. Jaji 30 essona, nabawa iya tu tellung essoe, pahalanya. Jadi, iya ku idi, istilahnya untuk magala mappuasa, Pak. Engka to tu suruh mappuasa, nasa iya tu seddi ramalangnge makatora ji sipanrasa-rasai. Palai ko mesi tambai sunnah, Kak. Tapi engka tau magala mappuasa sunnah. Iya ko puasa sunnah jarang, nakkeda iya Senin Kamis ulle, de namarigaga. Bahkan Senin, Rabu, Kamis. Sebab engka sahabatna Nabitta makkeda, "Ulle wedding mopa utamba ya Rasulullah." Makkeda Nabitta hari Senin, Rabu, Kamis. Jaji, makkeda ulle mopa, makkeda Nabitta puasalah 3 hari setiap bulan. Ya, iyana riaseng ayyamul bidi. Tapi iyaro laisappami okkomi kalendere wedding rita, ko ise kada, oh, 13, 14, 15 umpona ulengnge. Iya sitongenna, saya pernah mengusulkan itu, makkeda, iya ko makkibbuaki kalender, padai kalender ku idi okko mai Majelis Ulama na Malaysia. Iyaro kalenderna sininna puasa sunnah naleng tanda hijau. Jadi makkeda 13, 14 hari Senin dan Kamis nakasih tanda hijau. Jadi sininna onrongnge yapparenta ya puasa sunnah, natari cetak hijau okoro supaya natanre kada, oh, nalengi kode. Makkeda iya essoe, esso koe disunnahkan puasa. Ya. Apa engka tu tau tu puasa macawe, nanti tanggal 23. Isunnahkan toki tu mappuasa ya ulengnge. 1 Rajab. Nah, disunnahkan juga. Sebenarnya, iya tu lalenna siuleng isuroki mappuasa. Kalau mampu, nasaba sunnah hukumnya berpuasa di bulan Rajab. Tapi, istilahnya ipegai puasa sunnah. Saba tellu tu passurong okoro. Yang pertama, pegai puasa sunnah. Yang kedua, kita banyak sedekah. Yang ketiga, banyak istighfar. Iya tu amalan tellu okko uleng Rajab. Nasaba Rajab, Sya'ban, Ramadan, itu kan ada doanya. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma barik li, berkah. Itu yasengnge barakka tattamba. Ipikku carana na menre darajata, dua caranya. Pegai ibadata, kurangi dosata. Makanya perbanyak puasa sunnah, perbanyak sedekah, banyak istighfar. Nasaba iya tu kehidupannya kan makoro. Iyaro dosa ko matana ina iya ja decengnge, berarti mariawai tu kehidupan istilahnya. Kedudukatta okki olona Puang Allah Ta'ala. Mariawai. Jaji ko to meppenre i darajae, okki olona Puang Allah Ta'ala, dua kemungkinan. Ipegaigi amala atau dosa ikurangi. Makkiro. Pada ko to mattimbang to, iya nangka timbangan ciddi kiri, ciddi kanang. Iya ko matana i kanangnge, pekko carana na matana kirie. Lega i sesa kanangnge, nappa mutambai kirie. Makkiro. Tapi iya ko de mulle lega iyaro kirie, usahakangi kanangnge mupegai. Makkiro. Jadi dena tu ampai makkeda, "Wa atbi sayyi'atal hasanah tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Bettuanganna, tutui pangkaukeng majae dengan pangkaukeng madeceng. Jadi, iyako yasengnge pattutu, de tu nengka namarenni anu mapattutu e na iya tutue. Apa de na tattutu ko marenni. Jadi, iyako ciddi dosata, usahakangi na dua decetta. Tattutu ni tu. Ya, makkiro. Tapi kalau hitungan agama, engka kanja'na. Apa iyako ciddi deceng yakkibua 10 jajinna. Iyako dosa yakkibua ciddi, ciddi tomi jajinna. Kan makkiro. Jaji, iyamoro keuntungan tokko agama nasaba makkeda, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau ko ciddi deceng, ipancaji seppuloi. Jaji, iyatu sempajang sunna e tajamai dua rakang, sitongenna di hadapan Allah nilainya 20 rakaat. Kan makkiro. Apa iyako siddi sempajang sunna ijama, nilainna maggennai 10. Makko maneng tu. Iyanaro yaseng umuru mabbarakka. Tapi engka onroang, engka tu passidakka, ka pada ro nak massidakka. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Engka to aya, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Magi nengka dilipat 70 kali lipat. Magi nengka mega, seperti menanam padi. Pattaneng aseki, siddimi biji taneng, nenre manci sibatang, iyaro sibatangnge ko mabbuai, mattakke-takkeni. Nawedding gangka 70 butir. Kan makkoro sewe, iyaro nala parumpamang Puang Allah Ta'ala. Masalul ladzina, tapi makkedai yunfikuna. Makkedai yunfikuna, iyako makkedai yunfikuna berarti infak. Na iyako infak, waramparang pa. Iyako makkedai sadaka, tania waramparang. Namo micawa-cawa mi okki olona tauwe, deni cawa-cawa ya, micawa-cawa. Apa sisala ti cawa-cawai sibawa micawa-cawa. Makkalella tu bicara ogi, makkada maki, namo icawa-cawai mi tauwe kato appalanna de nakko. Madosa mi itu. Iya mi narekko micawa-cawaki okki olona padatta rupa tau, bettuanganna cawa-cawa madeceng. Membuat dia tersenyum. Iyanatu ampai sitongenna iyatu palawae. Matanre-tanre tu appalanna, yang penting de nappau salah. Iya meje palawae, sesa makkokkoe makkeda mappau salah. Jadi iyatu palawae sitongenna itu mendapatkan pahala nasaba membuat orang tersenyum. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu okko padatta rupa tau, passidakka, tapi makkedami sadaka, de nakkeda infak. Jaji iyako infak, waramparang pa. Iyako passidakka, namo sikkiri tu passidakka to, Bu. Malalengi lao masigi passidakka, memindahkan duri di jalan sedekah, engka roppo ko tengana batae batu, makkedaki nabuangi matu tae ko naleppo ilegai, passidakka. Jadi sedekah maneng itu. Jadi yasengnge tu passidakka, de to tu nakkeda illau doangengngi te passidakka. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah akka eppa narekko meloki matinro. Jadi salah satu doanya itu Fatihah pertama itu untuk Rasulullah, ko to panrita pahakikie. Jadi makkeda itu, iyo pokaku idi biasa ibaca bami. Makkeda bani, Istilahnya degaga itujukan, makkeda bammi ko meki matinro bismika Allahumma ahya wa bismika amut, nappa ibaca suratul Fatihah keppa makkoling. Kalau dalam ilmu hakiki, itu eppae deni baca bawang. Yang pertama itu dikirimkan ke Nabi. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Kemudian yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassolihin wal malaikatil muqarrabin walal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat al-Fatihah. Ipatujui manengngi sininna sellengnge. Selleng aroane, selleng makkunrai, to mateppe aroane, to mateppe makkunrai, mappammula iya tuo siaga sagangka iya matewe. Laikiringengngi Fatihah, iyaro Fatihah iniakangngi untuk tau tuoe pappedising, papasalama. Untuk tau matewe mancajiwi pattamba amala madecenna laleng kuburu. Itu passidekka. Iya ko siaga juta umma selleng, sikotoro passidekkata. Iyanatu nakkeda Nabitta, siapa yang membaca suratul Fatihah empat kali sebelum tidur, sama dengan bersedekah 1000 dirham. Iya, di masekke massumba iya battona ro. Itu, nakkeda de aga mewa sumbangeng namu ya macipi to. Akko bani ro. Iya tu ampai agamata, ada kemudahan. Aja takkeda dui pammassu nappa yaseng de, engka tau pak de nengka nirita massumbang. Tapi semua satu kampung dia doakan. Eh, Puang, malasi kasi anu wangkalingonna, tapasaui kasi lasanna, Puang, tapasalamai. Engka ro kasi anu nappai mappabuka usaha, tasempoyangi dalle'na, Puang, tapatennungengi ro mala madecenna. Itu magai mendoakan saudara muslim, orang tidak tahu yang didoakan, malaikat yang mendoakan kita. Passidekka senna ro, Bu. Iyo pui didasengkan ati anu buka usaha, na duina inranni aro, na tania ko disuruh wajai. Gitu. Oke, mako tu. Jadi kadang-kadang kan begitu. Jadi usahakangi pekkui carana nengka passidekkata. Dan tapi dalam bulan Rajab ini, nanti bulan Rajab, masuk bulan Rajab, sedekah yang bagus adalah memberikan sedekah berupa materi. Nah. Iya, di magala mappanre-panre ki. Engka motu. Tapi iyaro passidekka matingka-tingka to tu, Bu. Matingka-tingka. Engka tu passidekka cicami yabbereng, langsung tellu ilolongeng appalang. Maka pekku yaseng, anak yatim, keluarga macawe, pakkere toni, telluni tu ilolongeng. Itu. Iya ko tau sogi sidakkai, apala pasidakkami. Apa engka to tu tau sogi sidakkai pa nappa mainga. Gitu. Apa cidi tu jama-jama pa okko lino, ina napoji maneng ya tau e. Degaga tau cacca tu tau mabessa. Degaga. Iya na mabessa mota e. Namo tau kalasi ko mabessa makkeda tau patu kanja na pala tau paja sipa'na. Iyana tu nakkeda gurutta, iya ko meko pataddengi sipa majamu, rampe-rampe madecemmu, depe na sipa maja. Rampe-rampe majamu, okko padamu rupa tau magampang, abessa bawang. Taddeni jamu. Iya mu mabessa, iya ko lima tau ko makalasi, nappa patang esso ko tuli mabbage, gaga mabessa hai. Tappa tadde kada kanja pa iyanu, padahal iwenni manaro na bage. Makkitu pai cale e, Pak, kongka na bagian alamana tau e, Pak. Makko meti, iya tu mabessa napoji te tu, tau mabessa poji toi, tau masekke poji toi. Tapi tacoba ni gare bali ko tau sekke, wah, tamo tu tau sekke, caca tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe pi alena. Jadi, jama-jamangnge tu mabessa tu, tau makanja ladde. Makanya usahakangi dalam kehidupan, idi, makkeda kau nak magala e mappuasa. Iyanaro tappuasang, ha? Iya je tu ampai to mappuasa Kamisi, Bu. Apa okkuiro le setor ibadah. Irekengi pegawai negeri, mappatama laporan bulanangi. Kan malaika e maccata to, siminggu iya tu doa e, illau e, amalangnge, lai setor setiap satu pekan. Engka to tu tutup buku dalam satu tahun. Kega wettu pada saat nisfu Sya'ban. Iya tu ampai ko nisfu Sya'ban ni ditutup buku di situ, satu tahun terbuka lagi lembaran baru. Lalenna sitaungnge, ko matei matu te, de tu natatutu ko matei. Iya mitu Sya'ban pi nama tatutu, nisfu Sya'ban. Taselle situ, jadi lembaran baru. Makanya tu ko Sya'bangi, nasuro kita mabbaca Yasin untuk tolak bala. Nasaba okku itu ipattentu takdir selama satu tahun ke depan. Nah, makkiro. Jadi engka wettunna nannola saya, Rabu terakhir bulan Safar. Okku itu ipanoa balae. Makkeda Rabu Wekasan, makkedaki dicappu Araba. Itu. Tapi di bulan Safar. Tapi okkui Sya'ban, tengahna, nisfu Sya'ban, di situ ditentukan takdir yang akan kita jalani selama satu tahun ke depan. Jadi, iya tu ampai isunnakangi mappuasa ko uleng Sya'ban. Bahkan makkeda tau panritae, usahakangi beribadah di situ, di malam nisfu Sya'ban, pattengngana bulan Sya'ban. Isunnakang toi mappuasa di situ. Satu Rajab, isunnakang tokki. Gitu. Nasaba magai, ya ko meki missengi magi ni appuasang satu Rajab, wettunna siddi Rajab naipano nurna Nabitta, Nuru Muhammad, laipatamo kui lalenna rahimna Sitti Aminah. Itu di 1 Rajab. Ya tosi ko Sya'ban, di situ ditetapkan takdir selama satu tahun. Iya ko 9 Zulhijjah, malam hari Arafah, onronna yaddampengi dosa loppoe. Isuro toki mappuasa apa tu? Makanya puasa gitu. 1 Rajab, nisfu Sya'ban, 9 Zulhijjah, 10 Zulhijjah, ya puasa to tu. Maka mana ke 10 Zulhijjah ya puasa? Puasa esso leppereng, cocok ni, yampai nattengi Nabitta manre na tollo malleppe. Disunahkan tidak makan sebelum lebaran, pole pi malleppe nappa manre, hitungannya itu satu hari puasa. Iya tu ampai sunnah de to manre ko hari raya Idul Adha. Mega apa tu tanah saya mega manre maliwaseng. Cedde ladde mi wettu ko tu nahitung satu hari puasa. Apa mappamulai 8, 9, 10 sitongenna. Ya puasa tellungesso ko tu. Wettunna ipannippi Nabi Ibrahim to, itu dipuasakan. Jadi tanda kesyukuran itu to mappuasa. Itu ampai Nabitta mappuasa esso Sining, nasaba esso Sining najaji, nalai tanda kesyukuran. Esso Kamisi ilapor amalakna juga puasa sebagai tanda kesyukuran kepada Allah bahwa lai setor amalakna. Tapi mappuasai Nabi Musa ipassalama ko kajaranna Firaun, napuasa tu Nabitta, natu ampai te mappuasa 10 Asyura. Makkedaki dipuasa Asyura, nasaba karena gembiraannya Nabi diselamatkan Nabi Musa, alena mappuasangi. Mario ipassalama nabinna. Jaji iyatu Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, iyopui di ko sukkurangi to manre. Itu makanya mato. Itu. Jadi itu sebenarnya kuncinya. Makanya ko mega tu tau, Bu, biasa ko mattinja itu, iya ko lulusu mi anakku, mappuasa ka tellungesso. Maka biasa begitu. Itu tanda kesyukuran, de namarigaga. Aja mi takkeda tellungesso berturut-turut. Ko puraki mappuasa duangesso na batal, mangulasi kitu sidi. Itu. Pak mega to tu tau biasa pu alena mattinja, alena maddareke, nasaba iyaro wakkeda tellungesso kede dua nah. Jadi kan kadang kala begitu. Mega tu tau cuma nattettu Nabitta te mega tinja. Natteang. Lai palaba mattinja, yatte mega tinja. Maka tu cedde-cedde, mapeddi mota nasa melo nakapa mate, ko tiko sipajami peddi wettakku mappuasa ka sesso. Maka tu mako tu, menre jupanda mabbala, pangotoi mabbala sapiri, nasa, ko salama kala tu mappuasa ka sesso. Apa maselami? Mega tu mako tu. Aja ta mega tinja. Napalaba agamai mattinja, aja ta mega. Nasaba iya tu tau mega tinja, nasa Nabitta, termasuk adalah orang yang beribadah tau sekke makkasiwiang. Onronna tau sekke beribadah, itu tinjae. Makotong apa? Naseng, iya ko duppamui 100 karung, massumbang sikarung, sisenna de naduppai 100, serami pulona serana duppa, nasa de wassumbang. Iya, la sekke, sikarung mani sisalana. Itu jadi, onronna meto jadi, iya pa napuasa ko engka nakkeda, iya ko passalama ka, mappuasa ka, iya ko de sabbara ka dijamai. Padahal itu semua untuk kita. Iya nanti nakkeda Nabitta, aja mega tinja, tapi napalaba, karena nasar itu termasuk doa. Istilahnya kan termasuk itu biasa makkeda massumbanga okko masigi e ko salama moi. Biasa makko tu, sebenarnya kan tolak bala, dibolehkan. Tapi palaba, aja mina cedde-cedde matinja, cedde-cedde matinja. Makkiro. Kemudian, ini tentang, saya ndak usah bahas semua dulu. Tentang masalah ini tadi, sedekah. Jadi itu pasti sange pasti sedekah, Bu, makaega. Engka lalo pappaggurunna tau panrita, makkeda usahakangi setiap pas bangun, assidekkako. Kega nariaseng pas motoki to massidekka. Yillau dongengi keluarga. Engka to tu tau ko melo isalai bola, pas masuk ko bolana, pole pintunna bolana, tiga orang pertama yang dia lihat itu pasti dia doakan. Tellu tau. Giliki lao kiri nangka tau malaleng, illau dongengi madei salama. Paite bali bola, illau dongengi salama. Engka tau jita lalu, illau dongi salama. Engka tau massapeda, illau dongi na motoro. Jadi, setiap tiga pertama kita lihat, doakan. Makkeda gurutta, iya ko mulle pannanungeng iya tu, insya Allah salama ko. Jarang tau makkoro, Pak. Maderri ko tudang naseng ketianu lalo kiru jilbabna. Tappa iya miro. Nah, ya selalu kiru jilbabna. Tappa, tapi de to nakua tau berhenti de. De, insya Allah. Nah, ini untuk berkaitan sedekah. Jadi magala massidekka, magala mappuasa, silakan puasa. Kemudian, engka to sempajang. Iya ko makkeda iya de ulle jame tu puasa sunnah, Ustaz. Engka sempajang. Engka dua sempajang, matanre ladde appalanna. Istilahnya, ko to melo mahitung-hitung jarak dapi. Sebenarnya pura pasipulung-pulung, engka sera. Biasa haro lao buka iyaro ensiklopedi hadis Nabi, buka-buka lao pasipulung iyaro, lao core-core iyaro sempajangnge makkae tanre appalanna, ina engka hasera. Kasera sempajang makaja ladde, tapi aja mo tajama maneng iyaro sera. Namo ciddi mi ko tulle moi. Engka sempajang nomoro siddi diasengngi sempajang sunna awwabin. Iya awwabin ko haddesa e dua onronna. Nomoro siddi pallawangenna mangaribie issae, yang kedua cappa'na duhae. Dua tu. Engka ko cappa'na duhae, sekitar tette 10 liwe, sitengngana 11, enneng rakanna, awwabin tosenna. Engka tokko pallawangenna mangaribi siba isya. Ko to purana massempajang sunna i mangaribi, to makkadde na massempajang sunna enneng rakanna, taddua rakaci dibere selleng. Awwabin asenna. Meki mannia makkada usolli sholatu sunnatil mutlaqah rakataini, meki makkada usolli sunnatal awwabin rakataini, dia meni bawang. Yako meki mabbasa Ogi, wakkatte massempajang sunna awwabin dua raka karena Puang Allah Taala, atau wakkadaki wakkatte massempajang sunna mutlak dua raka karena Puang Allah Taala. Laba manemmo. Enneng rakanna, demi nawedding itambai, de to nakurang, ennengngi rakanna. Aga gunana iyaro? Makkeda Nabitta, padai ko massempajang sunna i 12 taung ettana. Engka tau mulle massempajang sunna 12 taung. Sipolo wenni lagi bakkitanga. Iya dampengengngi dosana 50 taung ettana. Iyanatu ampai sau sempajang sunna awwabin, iya semmati sempajang sunna toba. Magi nakkeda toba? Nasaba mancaji passussu dosa, kafarat. Jaji 80 na tau dosa ireke ro lai sussui. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Itu apa 12 taung ettana irekengnge. Na dena mungkin 10 tauki tacobani gare tajame sitaungnge. 360 esso lalenna sitaungnge. Iya ko de nengka taalpa jame ro 360 esso, berarti kali 360 taung. Kali 12. Tarekeni gare. 300 lebbi. Iyanaro tau, na degaga ummana Nabitta tuo 300 tau, 100 tau lagi ma dalle kongka. Iya nengka tau tuo 100 tau umuru'na dua mi, ko tania alena cau tuo pangonrona cau monrongi. Itu, iya, darekena mani atu maega. Itu, makkotiha. Jadi, engka yaseng umuru maponco tapi mabbarakka, iyana nak kuijamai. Makkeda iya umuruku 40 mi taung, tapi barakka'na nasaba tuli najamai awwabin, sitaummi massempajang sunna awwabin, berarti 3600 taung umuru'na, iyanaro. Makkeda de apa nulle jama matteru, Pak Ustaz? Aja nako de tullei, jumana bawang. To? Jumana bawang, sisa siminggu. Makkeda namo sisa siminggu de taulle jamai. Cica siuleng. Oh, tu itabani tanggala 1 jama si. Ko de mo patullei, cica sitaung. Iyana taung baru, assempajang sunna, mattaung baru pasti teta sempajang. Iya, bila taung baru dia taung baru si mesi ka massempajang sunna awwabine. Jama si, iya ko de mo pulle patatullei cica sitaung, yang penting pura tajama. Ko de mo patullei ciko cicang jama idi meni bawang. Jadi, iyanaro sempajang sunna, makkeda mati ya, madari tu acara makkeda. Iya idi pura de na makanja sempajang sunna ta wettutta malolo. Matoamani nappa ipakanjaki sempajangnge, ipakanja-kanjaki. Tajamani ero na mancaji pattutu matu. Iyanaro tajama. Mancaji, iya tu matu sempajang sunna awwabine, iyanatu tutu i matu kekuranganna sempajang perlu. Wasa makkeda iya ko hadese, iya ko iparessani amala'na teh. Napura iparessa na de nagenna, sappani, de nasukku. Sappani sunna-sunna e, muallapakengngi. Iyanatu nakkeda tau itu sempajang sunna e pattempele. Makkiro. Makkeda iya pa iyaro sempajang parellu itu maderri to tu mabbila wettu. Iya ko wettu-wettu bottingi mabbala-bala si. Iya na masenna-senna si sadi, masenna-senna monro massikkiri mangaji-ngaji. Iya nengka sinala sireppa desi. Maderri cicammi buka korangnge siulang. Engka to cicammi siminggu, iya mi ko ni Jumai nabacai surah Yasin nabuka si. De na marigaga. Engka to wettu-wettu mangaji, de na marigaga. Padahal iya nonroi tauwe. Jadi iyaro tala, ona magampangi, sempajang sunna ennammi rakanna. Iyampai ko puraki massempajang mangaribi, aja na tarewa lao bolata. Onroni masigie, taamalkan iyaro. Puraki massempajang sunna awwabin, tite wettu depa natama issae, tabukkani korangnge, tabaca-baca suratul Mulk, tabaraka. Iyanaro tabaraka tabaca, tapalettui. Iyana lettu na tabaraka tu, insyaallah ko tullemui pannennungengngi tabaraka tabaca, de naburu watakkalena tu teko tanae. Tanah tidak akan menghancurkan jasadnya orang yang membaca suratul Mulk. Maka de Nabitta itu suratul Mulk adalah surah Al-Munjiah. Saba engka sahaba palana unta, yasengnge palana lapi-lapi, yakidi lapi nyarang. Tapi lapi-lapi na untana, nappa tattottendai oko tangana padang pasire, nappa napalenna iyaro alle lape-lape, palape lekka untana, nangka nguluiwi, liu. Natappa naseddingi te mangaji polokko tanae. Mangaji, tappa luppa, luppa massu, narenreng ero anunna, nalari lokko Nabitta, "Ya Rasulullah, engka tau mangaji polokko tanae." Maka Nabitta, "Kenroi?" Nasakoro seddena tendaku, liuka wangkalingai, maseleng. Lawi Nabitta, tettongi Nabitta, nasa, "Oh, dia membaca surah Al-Munjiah." Taseleng, "Surah apa itu ya Rasulullah?" Maka Nabitta, "Surah Al-Munjiah adalah suratul Mulk. Perisai dari azab kubur." Nigi-nigi pannennungeng iya surae, ipassalamai pole paccallanna kuburu'e. Iyanaro tabaca-baca, Pak, tabaraka. Magampang motu, de tona malampe. Iya miko nalai sinetron, malampe. Itu. Iya, iyanaro, makkeda, "De apu sampa iya ko pura mangaribi, Ustaz, pura pissa." Makkeda, "De usampa ko pura issa, tengnga benni pi." Makkeda, "De ulle moto tengnga benni iya, subuh pi." Pura massempajang subuh atau sebelum subuh tabaca-baca ni, ko tabaca sipolo natama subuh e, pura pasiki massempajang subuh talanjutkangi. Makkeda, de apa udapi okoro, okopi duha e. Makkeda de udapi, makkedai gurutta, aja naliwengi loro. Wettunna ibaca mangaribi lettu sebelum loro. Iyaro wettu. Jaji aja nakkeda pura pi loro bacai, leangngi okko ribaca. Iya ko Suratul Mulk, walaupun boleh, tapi utama. Nasaba iya tu tau panrita e, engka ciddi paddissengeng marejjingi lolongeng. Yaseng ilmu hikmah. Marejjing. Terus terang podangi, ilmu hikmah ini sangat berat. Nasaba ilmu ini lahir dari ilmu. Yang pai makkeda ilmu hikmah, ko makkedaki hikmah kan ilmu. Makkedaki ilmu ya ilmu. Yasengngi ilmu hikmah, paddissengeng engkae pole ko paddissengengnge. Kada kega contona, makkedai Nabitta, iya ko manre ko aja mupabelai limammu majjeppu pakkanreang. Aja na pada eskapator e malliweng mako. Engka tu tau manre pada eskapator e di mana he? To? Iya tu ampai tau matoatta riolo ko mappalenna nanrei, naparibaki. Jaji wedding iputara. De nattekka lima lorong. Magai, makkedai tau panrita, naibukkarengngi paddissengeng, makkeda, iya ko engka tau mala nanre namalong, jongka limanna mabela, iya ko engka naurusu marejji selesai. Massappa dalle'i marejji tu. Iyaro makkunrai ko manrei, natteangngi Nabitta ibukka, nabukka timunna ko makkemai, iyami ko timpui natabbukka, iya ko makkemai natutu'mi, makkomi. Ayaka. Macceppa-ceppa. Iya korone de. Aga hikmana? Ternyata makkeda ko engka makkunrai ko manrei, natattutu timunna, ko makkemai, tuli botting paru lakkainna tu ko wenniwi. Nah. Makkiro. Jadi itu hikmahnya, iyana riaseng ilmu hikmah, ilmu yang lahir dari ilmu. Istilahnya manfaat dari perintah dan larangan. Yasengngi ilmu hikmah. Maega, tapi aja nupada manengi. Banyak. Itu diambil langsung dari ulama. Bukan, dia kok isappai, marejji, Pak, Bu. Susah. Ilmu ini agak susah. Kita harus banyak bertanya ke ulama. Iya. Jadi makanya upasangi, tette siana selesai. Meka loko Lailatul Ijtima na NU, tette 5 ni wita. Jolo-jolo. Jadi, ini tentang sholat. Engka to sempajang sunna makanja, makanja ko tulle mujamai. Kega, sempajang sunna patanraka yolona imonrinna loroe. Imonrinna mike loroe, tapi metetta, Bu. Apa surah yang dibaca, ayat yang dibaca, menurut penjelasanna Imamul Ghazali, iyaro ayat e minimal dalam 40 ayat. Ibaca sirakangnge. Tapi sempajang sunna'na mo loroe, imonrinna loroe. Tapi 80-na ayat minimal ibaca tassirakangnge. Ko pura mabbaca Fatihah, makkeda, "Wah, de aga, wapala." Maka gampang, inna a'taina ka 50. Na 100 na tu 50 ayat e. Ih, maji tamelo mala saulu. Na makkedami 80-na ayat. De to na mesti makkeda, malampe pade, kulu Allahu tapakkoling angka 15. Lebbi ni. Iya, aja mo tamala saulu makkeda, "Wah, mesti patu yapala, de." Inna a'taina, genna ni. Oke, iya tabaca ke 50 nala ni. Apa, iya tu ko ke 50, inna a'taina 100 na tu 50 ayat. Nah, itu. Jadi, namo iya miro tabaca, patanrakang, taddonrakacci di bersala masna-masna. Koko kita Imamul Ghazali. Dan itu berdasarkan hadis Nabi. Siapa yang sholat empat rakaat sesudah duhur, sholat sunat duhur ya. Tapi malampe bacana, mette rokokna, mette sujudna. Jaji, iyako rokoki nibaca Subhana Rabbiyal Azim itu 21 kali. Subhana Rabbiyal A'la ko to sujud ke 21. Jadi, tiap-tiap itu 21. Makkeda koro penjelasanna, 70.000 malaika mancaji makmum okko monrinna. Dan malaikat inilah yang siang malam beristighfar, memintakan ampun orang itu di hadapan Allah. Jadi, tapi nasalaiki tauwe. Iya, kokki masigi jamai. Mamma tinrong tak bolana di engka mopi mata ya. Iya, ko panitia palla catanga de, nalacakangi tanga. Itu makiro. Jadi, itu anunya. Makanya wedding jama ko boleh. Nasaba iya tu sempajang sunnah lebih utama kokki boleh ijama. Yase appalanna. Yase appalanna tu ko sempajang sunna nako boleh. Kecuali misalnya makkeda taraweh, meki lo mabbere jama makanja. Sebenarnya sholat sunnah itu lebih afdal kalau di rumah. Sipa dua-dua mi Puang Allah Ta'ala. Tapi dena iya manenna tauwe mulle jami sempajang sunna ko boleh. Apa iya napura issa natilo bolana, nalettu bolana, dena nasempajang. Naseng matekko meni, manre meni, maga. Ya pokokki masigi maringang. Jadi makkeda iya di de tulle tilo bolata. Okko na masigi tajama daripada de. Makkiro. Jadi, tidak masalah itu. Kemudian, ini sempajang sunnah. Engka to sempajang, engka ko Bidayatun Nihayah, karangan tu Imam Ghazali. Kitab Bidayatun Nihayah awal dan akhir. Itu Bidayatun Nihayah. Aroanewe makanja jamai. Sempajang sunna mutlak yolona Juma'e patanraka to. Panguppuna Qul Huwallahu. Patanraka, dua raka cidi bere selleng. Makkeda Imam Ghazali, siapa yang mengamalkan sholat ini, maka de namate iyatu tauwe ko dini tenrono ke suruga. Berarti jaminan itu. Itu hadis Nabi. Patanraka yolona Juma. Tapi panguppuna Qul Huwallahu, akka 50 sirakangi. 200 Qul Huwallahunna. Mete teto? Sebenarnya sempajanna imangnge sibawa pegawai syara ero. Masija-sija lo masigi na jama iyaro. Iyanatu tau ipitang onronna sebelum mate. Itu di kitab Bidayatun Nihayah. Jadi itu salat. Mega mopa, tapi aja nopo namaneng. Sempajang meni bai bahas matu na cappu wettu. Kemudian, engka to sikkiri, makkeda de ulle mappuasa ustaz. De to gaga wedding wassumbangeng. De to ulle massempajang sunna. Aga na pale? Sikkiri na. Aga baca? Nomoro siddi. Subhanallah wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Kanja ero, namo sipolosso te massikkiri de to nakalai. Itu. Makkeda Nabitta, inilah zikir yang paling berat timbangannya. Tapi de napassusu dosa, matane'mi timbanganna, de gaccau tane'i. Iro, tapi sebenarnya sikkiri, biasa tanya gurutta, Kak. Kega je sikkiri kaminang makanja, nasa kega je mubutuhkan? Iya mubutuhkan, iya ko malam-malam mai teppa mupegai mubaca la ilaha illallah. Iya ko malasa-lasa ko musedding atas sebbeko. Jadi polukki keadaanmu, majadi alai pabbura iyaro sikkiri. Iya makkeda ko mulobbangi seddi pappeneddimmu tuli tasseleng-seleng, pegai salawatmu, paja tu. Jadi makkeda kega butuhkan. Jadi iya ko makkeda tuli masela-sela ko engka anakmu lo sompa magai, baca la haula wala quwata illa billah. Pegai mubaca iyaro. Insyaallah. Atau, de namelo genna waramparammu, pegai istighfarmu. Engka anake massikola engka lakkai tuli mappelo de ga poleanna. Numonromi mattunu. Baine mabbalu cialaku, pegai wi iyaro. Na, nasempo yako dallemu Puang Allah Taala. Imakkero makkeda, wedding ga je peto massikkiri, masalawa na masempo dalle. Na Nabitta makkeda, bahkan ayat e makkeda. Demi na cocok ko iyaro ibaca to makkeda kegeni rupa lima tu, kegeni rupa lima tu, subhanallah kegeni rupa lima tu. De nakko. Pesangi pammasena Puangnge nalomoyangi dalleta. Apa iya je tiasengnge tau sogi de to je tu na iya mega gaganna. Pak mega tu tau mega gaganna banna dareke. Iya tuli makkibua surat keterangan kurang mampu penno kantoro desa. Na iya dua motoro'na makai ga ulawenna, engka tia te de nangka nirita gaganna tuli tenna pappeneddinna. Apa atiemi tu yaseng genna. Okko metomi tiasengnge to madeceng makkeda, iya makkomo bolaku, makkeda, wi anu pa anu, nasaba nyameng-nyameng to seddi makko. Engka to tau tellu otona de na matinro matanna. Engka to tau maka ballo bolana, cokinna mi bali bolana, luppa nasengi polisi lellungi. Maka ya kan, de gaga naraka manenna je, iya tu sitongenna ko lino. Maka ballo bolana, AC ilaleng kamarana, de anu me matinro matanna. Cicca mi moni naseng, aga nero magarese. Engka to tau, tau nabua naseng coki ro. Dega susana, di madu-madu batu tau e. Jadi ero, salawat, tapi dua tu aga-agamu pasti lettu. Yang pertama istighfar, pasti lettu. Nasaba Puang Allah Taala nonroi. Yang kedua salawat, pasti sampai. Ini tu dua de na tattolak. Iya, jadi iyanaro dua ero talatengkan istilahnya. Pegai salawat, ko puraki massempajang parellu, akkibuaki je wirid. Makkeda de ulle 100, 70 na. Ko de tulle 40 na. Ko de tulle 40, pitu na. Pitu mana tabaca. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Atau barang kerbani, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Baca kapitu, akadeni. Magi nengka wirid yakkibua supaya dena to mappettu massikkiri. Engka to tu tau pake sikkirina Imamul Ghazali yang 1000-1000 satu hari. Itu bagus juga. Tamal katir. Jadi tomatoakku de na mega aja na tamalampe nawa-nawa. Apa 10 tu tau de nita ku Puang Allah Taala matu ku suri monri. Iya ku mangolo itu lipa boko, iya na mangolo lai giling siulunna. Engka 10 tau tu aja lalo tatamo koro. Kallolo na makuttu. Tau matoana malampe nawa-nawa. Iya tu, cacalada Puang Allah Taala. Kega yaseng matoani, magani ro appoku maneng. Wih, lampe pa nama-namana. Magani ro galuku, magani ro darakku, di urusanmu. Ah, pekurangi ni iya tu. Mega tu tau makuttu, mana nawa-nawa, nasabari, nasai manu je yanu manu. Padahal de nakko, alena mi makkeda. Itu makega. Jadi, hilangkan itu. Makkunraina makurasiri. Nacaca to tu Puang Allah Taala. Padangkang na maceko-ceko, iya to tu de to nirita tu, tau mapparenta na gau bawang. Engka to tu tau panrita na mangoa, na caca to. Puang Allah Taala. Pakka to tu tau panrita, Pak, mangoa. Memang, oleh namana me rangkaiwi, na caca ladde Puang Allah Taala tau makke itu. Nengka si organisasi alena si punggawa, lette si organisasi alena si punggawa. Padahal ulama iye, ulama na mangoa, na caca ladde. Tania mangoa warang paro, namu mangoa jabatan. Alena makkatenni, alena yaleng amanah, makkatenni ni, engka si organisasi, alena si makkatenni, engka si organisasi, itu bahaya. Salah satu orang yang dibenci oleh Allah. Mega ladde i jama-jamang melo narangkai na dega jaji. Itu amanah dipertanggungjawabkan kelak. Seko niro kapang malampe ladai. Sijanna lebih macarama. Jadi ini penting saya wasiatkan ibu-ibu, ini mani bawang kega melo tola. Meki degaga ongkoso na sikiri, timue bawang kedo. Engka lalo degaga baca, degaga baca. Iyana penutup e. Degaga baca, temmassempajang tokki, tengngangka to jenne. Deje gaga. De pokokna meloki massulara bawammi, de namarigaga. Degaga bacana, degaga jenne, degaga sarana. Cidi bawang, aga. Mappammulai malolo taingngerangi kesalahatta, taranna-ranna sininna pelanggaratta, tacuku mangolo ri Puang Allah Ta'ala, nappaki menyesal. Iyana riaseng tapakkoro. Sijammi makkuatu masaro lebbi ne massempajang sunna sisebbu rakanna. Itulah orang yang besar pahalanya. Degaga nabaca, dega baca, mammakkobami nakkeda, "We, kalasi paje ya biasa." Degaga je ya to kalasi anu engka ya. Makkoro tu dia miro namanya, napa makkeda, "We, Puangnge, manrasa ka tu kasi ko de taddampengi, addampengi tamu, Puangnge, ka pakasalahaku." Iyana riaseng tapakkoro. Natetti wae matanna massessa kale pigaui kesalahangnge. Air mata satu tetes itu dirindukan oleh Allah. Bayangkan, iya tu nauddani Puang Allah Ta'ala dan kelak menjadi pemadam api neraka di hari kemudian. Dega baca, iyanaro degaga, Pak, de naga cau gampang iro. Iya ko de mupatulle jame ro mate bawanni. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.